Nilib lakhain ko rapok e parlo non mission tinia lia dong head along post office along non CRP patom pen adokawe kisu atuma phan se galang ponje phana ke joy pen se galang ponje phan non dang chu sik dang pon bomlo la pen non par me doctor atum ans tami non dang le atlo athela bangso se galang ponje la ke ame ka wi chi char chi tum phans tami la dak lang ponje la pen ka preka ke so thetan tami la dak lang ponje do asika do ga dak suki hala along ki do akar biara do an la pen yong pharong pen chenglok la pen hiri pen chenglok la pen komane yong se dai thor pen ke bang je tum an la pen loving pen stamina tum na kali donji tum an stami ke bang je phansi adak CRPF commander tum pen lang tum pen pachini pon lo la se pini Karbiang Long News 24/7 pen ke pachini pon alam thekel hello asnanga tum ka do ka ras na bila dak nga chetong pe je phansi pachini pon lo la sala bang sodim la ke suki hola post office adung masidolo ladak rong marjong adung masidolo lasika do ka westame dak nang chitong dun pe je phansi pachini pon lo